Télé la Cour, meilleur journaliste du monde, bonjour. Koi ? I néna koi ? Qu'est-ce qu'i néna ? Rekin la mont dési la tèr fèrm ? Non. Lé gars, rekin la mont dési la tèr fèrm ! Kan li va ariv atèr, na rod in manièr pou diriz ali. Oh, la pli i vé tonbé, ti baba lès ali tonbé. Kan li va ariv atèr, na rod in manièr pou diriz ali. 18h35, Télé la Cour, koman i lé, park sa, bing. Bonjour. Alé, frèr é sèr. Alor, résèptèr. Télé la Cour va komansé, é sé pou sa k'on va dékoné. Nou lé la pou fé pèrd zot tèt. Alor, dé ti bien mié ? Ouais, bien sûr, Super Royal. Alor, sé, ah, le fameux. Boucherie. Ah, la boucherie. Ah oui, la boucherie. La boucherie ou alor la viann ? La viann, la viann. Parske mèm pa lo tèr, sa boucherie. Ouais, ouais, la boucherie, bah voilà. Atansion, la boucherie, fé pa dékoné. Voilà. Le problèm, sé le skandal de la viann. Le skandal de la viann, le gro agroalimantasion. Avèk, avèk kisa ? Avèk, kisa ankor ? Avèk, oui, kisa ankor, s'il te plaît ? Ki ? Bin, apré, nou va dir azot apré. Pou linstan, le gro problèm alimantasion, la, ouais. Exactement. Lo trouv, sé in sizé, an fèt. Ouais, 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 ouais. Sé ki ? Sé de Ti Pat Gran Kolé. Ti Pat Gran Kolé. Suiv azot, nou va voir si sé, ouais, dékoné, ouais. Sa lé bon, sa, sa lé bon. Mesdames et messieurs, bonjour. Nous sommes ici devant un lieu public qui accueillait avant des animaux, hein, c'est le parc zoologique de La Réunion. Et nous nous rendons compte, justement, gaspillage public, Télé la Cour, vraiment, à regarder le gaspillage public, et nous voyons que ce bâtiment est fermé, qu'il y a toujours les animaux à l'intérieur, mais que personne ne peut le visiter. Mais que fait-on de l'argent ? Que fait-on de l'argent public ? Nous allons demander justement à ces personnes-là. Apparemment, ils sont en train de faire l'inventaire. Voilà. Bon, bonjour, monsieur. Bonjour. Bonjour. Bonjour, monsieur. Dites-moi, vous êtes en train de faire l'inventaire, bonjour, du parc zoologique, parce que justement, nous sommes là pour savoir quand est-ce qu'il va ouvrir. Ah non, donc vous êtes là, vous ? Bin, anfin, nou travay, mi travay ansanm. Moin, mi néna in sosiété d'agroalimantasion. La société d'agroalimentation. Voilà, donk, ma komann mon bann zanimo, mon bann zafèr pou fé kui. Ah, pou fé kui. Ou konpran ? Bin, pou fé kui. Bin la, par égzanp, ma pran konbien ? C'est-à-dire que vous avez pris quoi ? Huit cheval. Huit cheval, lé bon pou moin. É sèt kaiman. Sèt kaiman, huit cheval. É la, la dernièr ti nouvoté, souri d'Inde. Ah, mé non, souri, non, mé pa. Souri pa bon. Non, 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 mèt amoin zafèr la. Mèt amoin lane, ma vi la lane la. Konbien néna lane ? Na sèt lane. Mèt sèt lane pou moin. É troi kaiman. Troi kaiman. Vous voulez faire cuire, vous allez faire cuire pour une famille, pour Ah oui, sa, sé pou la réstorasion. Ouais, ouais, la restauration, pour la famille. La mi fé bann krèp. Krèp sheval. Krèp sheval. Krèp sheval a la sos kréol. Apré, mi fé osi, koman i apèl sa, lé pat mélanzé avèk lane dedan. Lé pat a lane ? É, oui, pat a lane. Ou lavé di, moin lavé bezoin torti osi. Moin lavé bezoin torti osi. Néna uit torti. Mèt torti, fé ke, non, torti, non, torti, non, moin lavé bezoin torti. Mais dites-moi, vous allez vendre ça ? Oui, nou vann, nou fé kari ansanm, nou fé, nou mèt dedan, nou fé. Vous allez vendre au public, ça ? Oui, oui, bin apré nou mèt mépri dési. Mais les gens vont pas manger le spaghetti à l'âne, Ah non, mé sa pa mèt, non, mé mèt pa pat a lane, moin. Donk, ou sa mèt alor ? Mé mèt pat por, éminsé de por, mi shanz ali, mèt éminsé poulé. Ah, tout moun i ashté, hein. Mé la, rienk aou tousèl, ou koné sa, la, ou dan out zournalis, ou koné sa. Ah, tousa, sa fé makro, sa, ou sa fé bèz anou. Non, mais le truc, c'est que monsieur, franchement, il y a erreur sur, mésyé, i fé plis de 20 an, nou la fé tourn, na zamé u okin problèm, okin rotonbé, la maladi, rien de sa. Ah oui, la, nou la fé lé bon, é le rès, é par kont, le bann zaba. Mais dites-moi, oui, justement, j'allais vous poser pas, vous les prenez entiers ? Ah non, lé zaba, nou trap, lé zaba, nou fé mélanz, nou donn pou poison. Poison, ouais. Vous donnez au poisson ? Ah, mé zistoman, mon kamion i pas la, mé sa, in instan. C'est son camion. É atann amoin in ti pé plis an arièr laba, apré mi vien. Oui, bin oui, nou trap tout, nou donn poison apré. Mais les poissons ne mangent pas de farine animale. Hein ? Les poissons mangent pas de farine. Bin, i manz pa parske i donn pa li. Mé si ou donn ali, kisa i anpèsh ali manzé ? Aou, ou manz tout zafèr, ou ? Non, ben, ou manz tout, ou la fine manzé bann poison leskimo ? Non. Ou la zamé manzé ? Non, non. Mé parske i donn pa ou. Lé poison i èm bien sa, hein. I èm bien, bien sir. Lé zi, nou manz lé zi, non ? Oui. Lé ra. Oui, lé ra, lé ra. Néna bonpé Saint-André i manz. Ah, dakor. Konpran kosa mi vé dir aou ? Donk, voilà, ou mèt amoin, mèt amoin. Nous voyons à La Réunion que même avec ces viandes, tous ces mélanges, ben, nou koné pa kosa nou manz. Ok, alor. À vous les studios. Alé, ben, ékout, an not absans. Farine animale, vréman, sa, farine animale ? Ah, mé té, arèt, arèt, arèt. Ok, fé atansion kan mèm. Hey, ah, moin, sé le pat a l'âne. Ah, le pat a l'âne. Pa la pat. Pa la pat. Pa la pat koué ? Pa la pat a l'âne. Koman, Alan, koman ? L'animatèr la, la pa la pat a l'âne, la pat. Alan, i apèl ali gro pat. Ah oui, i apèl gro pat. Pa sorsièr, Isabelle, non, na pa rien kont ou. Non, non, pa rien kont ou. Non, non. La, sé la pat i manz é apré la mèt l'âne dedan. É lot osi, parèy, té bann fé sa, té. Non, an tou ka, fé atansion kan mèm, fé atansion kan mèm. Kosa ti manz, kosa ti ashté. É parèy, dopi trè lontan, sa fé di sousi. Pétèt ke ti pé manz miaou miaou. Ben, é, alon fé in ti tour o Pôle emploi. Pôle emploi. Pôle emploi, nou na rien kont ou, hein. Paul. Mé, néna, Paul, nou na rien kont ou, mé solman, néna lé gars i rod anploi. Pétèt nou néna in problèm avèk in Paul. Oui. Pétèt néna in problèm avèk in Paul. Mé an tou ka, nou vien rod de lanploi, é lanploi, zordi, sé lo blizé dan nou. Ok. Hein ? Tout de suite, Paul. Alor, sujé de Timolé, zinzanm, Paul. Emploi. Mesdames et messieurs, bonjour. Aujourd'hui, avec la crise, nous voyons de jeunes qui veulent travailler et de plus en plus, nous voyons... Ah, nou la pa pèr journaliste, nou. Non, mais monsieur, nous, justement, nous venons voir si, ben, comment se passe le marché du travail. Vous êtes ici, devant le Pôle emploi pour chercher un travail. Ah, bah oui, bah oui, si nou lé devan le Pôle emploi, sé pa pou demann la charité, sé pa pou, non, sé pou rod in travay, hein. Alors, dites-nous, monsieur, là, depuis quelle heure vous êtes là ? Ah, moin, moin lé 4 èr du matin, dopi 5 èr, mé la, mé moin, tou lé zour, mi vien la pou rod in travay. Tank mi trouv pa in travay, mi sa ni koté Pôle emploi, ou konpran kosa mi di aou ? Non, mais dites-moi, vous prenez n'importe quel emploi ? Ah, moin, mi fé tout, ninport kèl anploi néna donn amoin pou fé, mi fé tout, mé pa andikapé, moin, konpran. Moin anvi fé, moin anvi travay, moin anvi... Le créole veut travail. Bien sûr, nou vé travay. Oui. Ah, donn anou in travay. Alors, dites-moi, bat béton, bat la mèr, bat la min, bat la... Mi donn amoin ninport kèl travay, mi fé, moin, konpran. Il est prêt à aller, il est prêt à aller. Oui. É mi tien a dir osi, parèy, mi kapab travay dan biro osi, moin. Il est capable de travailler. Mi kapab alé si la linn osi, si i aprann amoin. Il est capable d'aller sur la ligne. Ou konpran ? Si i aprann aou, frèr, ou sa pa ? Ah, mé sa va, bien sûr, mé sa va, alor. Il est capable de même conduire un avion. Mi gingn kondui lavion si i aprann amoin. Ah, voilà, si i aprann ali, il est capable. Ah, bien sûr, si i aprann amoin, mi gingn kondui lavion, moin. Le créole est capable de faire tas zafèr. Ah, sé parèy, ou gingn kondui bato, ou gingn pa pou linstan, mé si i aprann aou kondui bato, ou gingn kondui bato. Bien, mé le bato, ah, bien sûr. Akoz sa késtion, nou pas balé, nou. Ça, c'est magnifique, c'est magnifique. Nous voyons ici un exemple, un exemple, nous voyons un exemple ici, que des Réunionnais veulent arriver à... Dites-moi, dites-moi. Paul, donn lé gars in anploi. Eh, Paul, Paul. Il demande à Paul. Paul n'est pas là. Paul a fermé sa case. Oui, sa, bon. Oui, mi konpran pa, moin, lé sou fé nout travay. Moin, mi gingn pi, moin, vous attendez Pôle emploi, ah, mé mi atann Pôle emploi, dan mon travay, son travay, sé sa, non ? Le travay de Pôle emploi, sé donn anou in travay. Exactement. Mais justement, ah, voilà. Il manque quelque chose. Il manque quoi ? En fait, il manque une donnée pour vous. Ah ben, kan mèm, lé gars, en fait, rod in afèr pou boir, rod in barkèt manzé touzour, arèt. Eh ben, bon, ou va trapé. Alé trapé. Ou na larzan ? Té, ma gardé, té, ba. Mé bon, ou la poin, ou na momon, ou la poin, ou travay pa. Vous allez, voilà, ils ont pas d'argent, mais ils veulent essayer de manger. Mais juste un truc, hein, avant que vous vous en alliez. Non, mais au lieu de rester là, au lieu de rester là, il faut savoir que Paul a changé d'adresse. Ah bon ? Oui, oui, Paul n'habite plus là. Il habite là-bas. Ousa ? Juste là-bas. Té, dopi 5 èr matin, mi té la, koi, nou rod nout travay koté Pôle emploi, ba. Ah, ba, ousa, bra la moitié la ? Paul, si ou di pa ousa ou lé, pèrsone va trouv aou. À vous, les studios. Ankor, mi vien kri pou rod travay, rod travay. Anfin, pa ke sa fé okin travay, ou. Ah. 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 La, sa lé sérié, par kont. Non, mé sa, fransman, si Pôle emploi, sa va pa tou. Mé koman ou vé demoun travay ? I trouv osi. Té. Bouz pa, bouz pa. Bouz pa. Non, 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 lès sa la. Bouz pa. Lès sa, ma sa. Ah, lès sa la. Lès sa, té, sa. Non, li néna in shové blan. Ah, lès sa. La, sa i lé. Pou vièyi, moin, la. Pou vièyi, bon, vièyi bien. Sa, sé le poil de la sagesse. Alor, bon, ben, ékout, Pôle emploi, in ti sali kan mèm o pasaz, hein, parske mi koné lé pa agréab osi pou zot, parske lé pétèt pa zot fot. Zot lé la, la anbosh azot pou donn demoun travay, mé si la poin travay, koman zot i donn demoun travay ? Pétèt banna i devré anbosh dot moun. Ouais. Plis de moun pou konmsa i rod plis travay. Oui, pétèt osi, sé in solision. Mé si sa se trouv, la poin larzan. pou anbosh demoun, pou rod ankor plis de travay. Sa lé pa sir. Alor donk. Sé vré, parske néna touzour in ti kès par la. Fo néna in ti kès noir par la. Alor donk, nou artrouv domin soir. Shanj pa de shèn, va bouz zot zié. Va brilé. É pèz pa su le télékomann. Té, sa fé gonf le doi. Ah oui, mé la, dalon la ariv ali sa. Ouais, lé vré ? Le doi ni bèl koman. Arèt dékoné. Ouais. Li apèl ali bèl bèl. Bèl bèl. Bèl bèl doi. Bèl bèl doi. Alé, nou artrouv domin. Bang ! Anba rido, on redémarre, on redémarre. Mé sa, ti lans, galé si. Oh, lans pa. Galé si nou. Hello. Ah ! 30 éro, bin lé bon, lé fé 29 pou, alor, lé bon. Oui, oui. Alé, apré, apré. Sa va. Pa tro, sa ti bay amoin. Au revoir. Au revoir.